Kahle. Hi guys, it's your girl Zesty Zingonyana wakho Zesty, intombazane ekhetha ubukrexezo. Ndisehlebedini ke namhlanje. I'll meet one of my clients and hear isitori sakhe uba kwenzakala ntoni. Sisithathe from there and then go to our investigation. Sibe senza ntoni? Sikhetha umntu wakhe. So, if you don't stay loyal, stay ready because ndiyeza. Bona sana zam. Yebo. Kanjani sana zam? Yakunjani? Ndiyaphila nami ndithetha naba. Sithetha noNtobeko. Nontobeko. Oh, Nontobeko. Okay, sana zam undibhalile uthi ntoni ingxaki sakho ndifike nditsho isitori sakho. Yo, nginenkinga lana. Angi-understand ukuthi kwenzakalani ngomuntu wami. Like nje ungishintshele nje. Amamanzi futhi angishintshele. So ngilokhu ngamsola vele ukuthi uyajola-jola. Ngakho yini. Yintoni ayenzayo? Like akalala endlini, nanoma kuthiwa ulele endlini, uba namamuthi, umuntu usavele abe namamuthi, uhlala sefonini. Njalo nje mangiqala ngimkhulumise nje nga-something, uyakwata nje aphuma ahambe. Aphuma. So lento eqalile ukuyenza uyiqale nini? Sekuyi-2 months manje alokhu Been ayenza 2 months. so, yeah. Ninesikhathi singakanani nithandana wena naye? It's not 2 years. 2 years. Yeah. Okay, so how has it, like i-relationship yenu isebenza kanjani? Nihlala noyi-two okanye no uyavakasha naye azovakasha, stuff like that? Yena uvakashela mina but besekahlala nami because mina ngihlala ngiyi-one vele. So wathi nje makaqala sekuwumuntu ukuthi hayi namhlanje ngilala ekhaya, namhlanje ngilala ekhaya. Nini nini sekazikwatisile ungalile uyaphuma uyahamba. Oh, okay, kanjani? Unangaphi xa uthi uhlala wedwa? Mina 21. Oh, you 21? Yeah. Oh, okay, no problem. Just some. Just go through investigation then buya kuwena. Okay. Endlini ethi right, myeke the way ayenza ngakhona ungamnaki, umyeke. Angixele next. Phinde ndibuye ne-information kuwena. Okay, ngiyabonga. Sharp. Nimvile ke usisi uthini? Yasuspect indoda yakhe uba iyajola. Nandazi mos uba xa ndingakhetha emjolweni ndihlezi ndisesitratweni. So jolani, mna ndizokhetha everywhere I go ndilapho ndikhoyo. If you don't stay loyal, you stay what? Stay ready. I'll be right back. Hi guys, it's your girl Zesty Z. Nandazi mos I'm back with another banger episode. So you're still tuned in to show where we catch cheaters in the act umkrexezo, you know? Almost doing it that. So namhlanje I have more evidence for my client and then so bendithethe naye ndim-update ukuthi what's going on. Njani sithando sami? Ndiyaphila. Hayi ke ndambile noyenza investigation. I'm back with more information. Yabo nje into ezi-right ezi-top. Ubu-right kodwa wena oh this time. Yo, bengithukiwe nje kancane but So right. Uthuswa yintoni sithando sami? Yo, ukuthi nje uma ngingathola vele ukuthi uyajola ngempela, eish. Manje nje mandikuphathele zona ke ezo. Yo, Le nto ekuthusa yinyani. It's there. So like umuntu okhona vele Ukhona uyazijolela nje umuntu wakho. Serious and futhi ke akadlali. Ngicela siye khona. So mna andibonise evidence. First. Yo, Ungiconfirme nguye kanye nyana umuntu wakho. Phela. Uyamazi lo sisi? Yeah, ngiyamazi. Awuqala ukumbona? Ah, umngani wami, like umngani wami, is close vele. Like mngani? Eh, umngani wami lona. Bahleli ke la bahleli khona njengamanje sifuna sibalane. Ngicela siye khona. Sami sobalana. Ngicela yes. Yo, ayingijwayele kahle. Lamajita babon le cherry kebere. Fana yethu umuntu wakho iskebere. Lamajita babon le cherry kebere. Uzongitshela masiphi? Uguliswa yini ekhanda? Wena wetshela. Wena sekunesikhathi mina mina ungazongitshela masimba. Masiyazi ukuthi ngitshela naye. Ulwela indoda. Ungazongitshela nento Mina Yini yini? indoda? Yini indoda? Yini indoda? Yini indoda? Kulo muntu wakhe. Nishuthelani nina? Eh? Nishuthelani? Indoda yakho yafe. Angisona ufeba. Eyami, eyami. Eyakho, wazi kahle ukuthi ngitshela naye. Wazi kahle ukuthi ngitshela naye mos. Eyami le ndoda. Wazi kahle ukuthi ngitshela naye. Eyakho le ndoda. Eyami. Uyishadile wena Thombi. Wena you. Sekuthi izinto ezingaka. Eyami le ndoda. Eyami ndoda. Suka phambi kwami. Ngiyakuthinta le ndoda. Ngiyakuthinta le Ngiyakuthinta nawe wena. Unganya. Ushaye bani? Ushaye bani? Ngishaya wena. Ubani? Wena ufuna ukubani? Ufuna ukubani? Ufuna ukubani? Khombe phela akakhona. Ufuna ukubani? Akukhombe. Yo, bhuti, usuke. Manje wena Wena khuluma leso skipa semali yami ngona lawo maphaqo agqokile. Awuna-nex wena. Mina ngikhulile. Mina ngikhulile, ayikho le nto. Jwayela Wena ayikho. ayeke ngisho ama-under. Ayikho le nto angitshela yona le. Wena ayikho le nto. Uyakuseduza manje gwala ndini akusapheli uzongenzani? Ngithukelani? Hayi bo wena wasewama phezulu. Eyami le ndoda phela. Manje sogibela phezu kwami, akusaphela mina. Nami angisabi. Jomi oyakho wena ubaleka ntoni? Shaya wena. Uzongishaya, wezini wena? Ngokushayani wezini? Ngoba ushayana wena. Wena futhi nakhona ufeba ngani? Yini ufeba ngayo wena? Wena ngizokushaya manje wena. Ngizokushaya manje. Ngizokushaya manje. Shaya wena. Ngizokushaya manje wena. Ubani kuyashaya umfazi? Ngishaya. Ngizokushaya wena phela. Ngizokushaya wena. Awufiki. Ngikujwayela kabi, ngikujwayela kabi nendoda yami. Usuka la, usuka kwenza ungidakele la. Ungidakele nawe la ubisa DVD, ngizokukhathela ke manje. Ngizokukhathela. Ngiyindoda, uboni wena, uboni wena. Ngizokudakela. Uyindoda wena, wena indoda. Mama, izinto ezingakanje siyaziyeka. Izinto ezingakanje. Yebo, shit. Naw bakwazi. Ngoba sosile. Usha wena manje. Awuboni ukuthi ngikusha wena. Suka lana. Ushisa kahle. Manje wena ngabe bakwenza isilima uthi indoda endodeni Ngizok Hey wena. Uyakhula ekhanda wena. Ngizokushaya wena. Ujwayela kabi. Ujwayela kabi. Yazi ujwayela kabi. Shangayo njani ufuna njani? Ubhizi manje wena njengoba uzizwa kanjani? Awuzwa next. Awuzwa next. Uzizwa hot ngaye. Uzizwa fresh ngaye. Wena. Wena manje Wena wena kumula impahla zami wena. Kumula impahla zemali yami. Wena. Jwayela kabi uzofeba la. Kumanje. Angizazi lezi zinto zami. Nawe. Wena phansi uzokushaya wena manje. Wena uzokushaya wena. Wena. Kusakhi manje, uyakhula ekhanda. Ngiyakubeka ekhanda. Ngiyakubeka ekhanda sithenga ngemali yakho. Lapho leyo mali uyazi ukuthi ngiyithathaphi. Ngiyitela amathuba ley'ngane ngathenga lento yakho. Wena wazi Ngiphila naye mina, ngiyekele, ngiyekele. Usengazo stuck. Ngizokushaya wena. Ngizokushaya. Yewena. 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 Bazongijwayela kabi. Yeka. Why? Nawu. Angifebi. Uyamlanda wena. Isigora Tommy. Iya isigora ungenaphi? Cabanga. Yeke lesinde nokokoko. Wena singengabo wena. Vele ngakho ngifebele. Lapho ngifebele. Ungenaphi lapho ngifebele? Nawe ngifebele. Awungenawo. Ya, wami. Ngiyamthanda. After 9 udliwa nendini indoda yami. Uzwa yini? Angilandaba. Abanye amadoda. Uyanya. Uyabona uyamsuza uyazini. Shawa. Uthi mara wena. Yini Shawa. leyo? Uthi ngizofika mawubhekile. Mawubhekile ngiyakusaba umwana ungenzela kanje. Angibambi mina sisi. Angibambi. Yawena. Andon Yawena. ngasendoda. Uyamazi ugogo wami. Ugogo kwenza Uyamazi ugogo wami. noma ugogo uyathanda. Uyawazi ukugibela umshayeli ngikusabi phela mina. Akagibele kumshanelo wami. Alright, gibela. Akagibeli. Wenzani? Wenzani ngoba kinani next? Wenzani? Uthini wena? Ufake lephethe nengomo. Baba. Ufake lephethe. Uyasitopela. Uthi bakayikhipha. Ithi uraphe. Wazi anda ngami wena. Wena wazi anda ngami. Okusalanga ngiyigqokile ayinambobo. Ayinambobo. Asukani nina namakhamera wakho, ngizoshaya namakhamera wakho manje. Wena, wena uzoshaya amasiko, suka lana khamera ngizokukhipha. Uzoshaya mina. Asambe yekela lezi zinto, uzongiyisa mina. Yekela lezi zinto. Awugedawo. Angeke ukuhlale wena, akhuze lengane zakho lezi. Yes, akhuze lengane zakho manje. Manje ngazonyanyisa ke ngizoshaya wena. Thembe wena. Uke wangibeka kahle mina. Lethini. Usaki. Usaki. Sona sisi isikhathi 7 minutes to 5. Phela safunda ke phela thina. Buza mina isikhathi. Ngine washo ngani? Buza mina isikhathi. 6 minutes manje. Iwashi leyo nto leyo. Iwashi-ke sisi. Leyo nto iwashi. Ungazongitshela yazi. Akusilona le popopo olibeke laphaya leli ehamba ngenhlabathi. Ayifuni wena. Ayifuni wena. Nake sakho indaba. Nabo bayakudla. Nabo bayakudla. Awuyazi. Usela uyazi kuya. Usela uyazi kuya. Awusela uyazi kuya. Idiska endlini ishana nendlabi. Hayi wena usilanga nendoda yakho wena. Eyakho le ndoda. Awuselayo okusalayo. Bakudla ne-chocolate box wanyela. Bakudla ne-chocolate box Iphela le ngizokutshisa le ndoda. Phela. Wazi ngiyaphela. Wazi ngiyaphela. Phela ngisenyawaza amaphela. Sithi ngadla kini. Senyawa. Ngakuxoxa wena. Ungijwayela. Ngiyeke kanje. Ngiyeke kanje lo. Yewe. Ngeke. Buka le nto. Yeke unamahloni. Yeke yeke. Yeke le nto le yenziwe ngotshani. Yenziwe ngotshani le nto. Asinandaba nayo. Hey. Hey. Hey ungafunga ukuthi Isihleko sona unaso isihleke. Wena awunasihleke. Awunasihleke. Anisiyekeleni. Nibhorekile sona into eningayenza. Nizoyenza lakithi. Kushame. Angeke ngenze yethu simoshe yethu le vibe sizoqhubeka nayo. Usaki. Awunifeli lokho. Usaki. Yeka lezinto. Yeka sabe. Yeka lezinto sabe. Tsheni nina. Uwasika. Wena ngathi phakathi. Wena uwasi wena. Ubhizi uproud nendoda ongayazi ukuthi kuphi kuyimanje. Okusalayo la ikhona ibhizi nendlwaba 27 round. Ula ubholekile. Ngazosiphaphela wena. Ngabona indoda yakho. Ngazositshela lento sitshela yona. Sambe baby yekela lezi zinto lezi. Futheke. Wena bawubonile ngaphansi wena. Wasizwa yini? Usuzibona ungcono. Awungiboni? Ngingcono. Ngifake nekholomi. Ngifake nekholomi. Ngingcono. Yeka lezinto, yeka lezinto. Yeka lezinto. Usaki. Awuqale wena ugeze. Ukuze azogeza. Awuqale wena ugeze. Kuyimanje uwesike wena. Indlela uzunuka namehlo. Wesike wena. Wena ungitshelile. Ngikuhasila phela mina ngiyindoda. Ngikuhasila ke. Ngiyindoda ke mina. Ngiyindoda ngikuhasila ke mina. Mina ngiyahasila. Nganepintshana leni. Unanepintshana lakho. Wena into yakho ingaka wena. Angithi manje mangafayile nyanga zakho uyangithusa. Uyangithusa hamba la. Ya. Okusalayo le ncwebo lezi bezikwazi ukukhuluma kube seziyazi ukuthi Awumtshela khipha ngazosiphaphela. I-full pant ingcono ke. Ushame uzositshela ngentambo yeshilezi ezongena phakathi komtiti. Sis wena. Usitshela ngetongo uwes. If I was you, bengengicala. Itongo into eshulezi elizongena la ntitsileni ngazosiphaphela wena. Wes, usitshela ngento engena lana. Hey sis wena man. Uright ne full pant yakhe, ngithanda ne full pant yakhe. Sis, ngizokushaya wena. Yeke, bayeke laba lezinja lezi. Sis, sis, into enuka amehlo. Amehlo. Sis. Hayi wena futhi. Hawu. DJ. Yazo la DJ. Shaya. Hawu, uyashaya. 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 Umele indoda yakho sisaba isikoro. Uyashaya. Ushayani wena? Ushayani wena? Uzizwa amandla wena. Uzizwa amandla. Uyangishaya. Wena uzokushaya. Uzokushaya wena. Uzokushaya wena. Ngizokubulala nya ngenduku wena. Ngizokubulala nya ngenduku. Baby, ngikhuze. Baby, ngikhuze. Ngizokubulala. Uyavuma nawe bathi mkhuze. Awungenaphi wena? Mabathi love is blind bakhuluma ngalo thando lami nobheki. Nincolile shame. Nincolile. Phela ngazalwa insizwa ke mina mfana wami. Awubona manje ungiwiseke mfana wami. Ngeke. Yala. Awuthi ngishaya le ndoda le. Awume ngishaya isikora lesi. Ima ngishaya isikora manje. Ima ngishaya isikora. Ngizokunyisa wena. Ngizokunyisa wena. Ngeke ngizomnyisa lo. Ngeke ngizomnyisa lo. Ngizomnyisa lo. Le ngizomnyisa. Myeka mshaye phela Tommy. Asambe. Angisindoda yakho iTV. Singcono sizinje sidle emakibo. Hayi nje hamba idla. Usaki. Awusitsheli lokho wena. Awusitsheli lokho wena. Eh awusitsheli lokho. Awusitsheli lokho wena. Nyisa mina. Awuthi ngishade. Ngishaye. Ubanekani? Wena Awusishade. Awusishade. Mina ngihasila. Ngihasila. Usala le nyawo. Bhemi nyawo. Uyangithengela wena le nyawo. Ngiyashaya. Ngiyashaya. Ujwayele. Yabona nezinja lezi. Esibolekile esingananto kwenza. Sis, le ndiyabhoreka nani makhamera nina. Zondiba. Indoda angeke ungise. Angeke ungise wena. Nasikarobho yini lento egqokile? Mina ngiyini? Mina ngiyini into engavele ngiyenza? Into engayenza ngavele ngingena la esontweni ngithandaze ngicela uNkulunkulu angithathele izolo zenu. Cause nina kulisti kaSathane. Abakhulumi nawe wena, thula, thula. Lo uyaphapha lo. Lo bumpofu. Hamba adjust amabele. Ufuna mina nawe sibambane? Adjust amabele. Ingaqala ibambane. Iqale la. Ungenapho kusalayo. Okusalayo ngiyaphila. Ngikhathele ukucabanga kusuka le uyabo. Angithi nangilwisa mina. Nifunani ke na? Sikhulume. Okay, izwa. Wazenza ihlanya phela wena Izwa-ke ukhuluma phela. umshemayeli. Izwa mamela. Ufebelani? Mfebela. Nifuna wena. Uyabona ndoda engenangqondo. Ngikubuza umbuzo awuphenduli. Yazi ukuthi why mfebe. Lento le. Akakuphi kahle. Lento. Upha kahle njengoba Ungenaphi wena? Mina vele ngazi wena vele kade Ufunani? Buka. Buka. Ngizokutshela wena hamba adjusta la uyalibona msamile wena yo adjust. No! Ushame. Ashoda ngokubhala ukuthi sisi I'm sorry. Lento le. Ngeke. Sisi. Ngizongijwayela ni right niyafanelana Mina ngizokutshela something. niyafanelana. Yazi why bengijwayela? Hayi phela ngeke. Noma bathi kuyashisa ngokanjani ayabo hayi ngeke. Bathi lenda ziyashisa ngesummer right? Bayabona lapha ya. Ngizwa ngawe na. Vele Ziyashisa idudla. Yezwa yakhona so naye akana next nami bengibekezela bengikhala mara bengingazwa next. Okusalayo sonke isipikiri siyahlaba. Kusho khona ukuthi lemhlaba ungitshekisa ungampopoteli kahle. Angazi bathi yini Ungipopotela kahle. Lenyokwenza busy. Unenkukhu. Uyazi into unenkukhu wena. Uyazi into unenkukhu wena. Ngisikhukhu. Yo. Uyangixolela kahle kahle. Ngenawo. Nomngani wakhe. Umngani wakhe. It's been long. Ngibuza umbuzo oyi-one. Kunakuthi ungiphendule. Wenza idrama. Hamba ugeza shame. No, akanika. Sondelwa na. Ungasondeli ngenzeni? Hey, lo matindane uyanyoba. Fana nale bouncer lakhe lo uthunyelwe. Bathunyelwe la. Ngibashiswa yini lo? Usala mangezile. Usala mangezile. Uma nje ufuna nini Ngoba ngiyamthanda. Unalanga inje njengoba ibhizinisi yakho ngathi sisokopho. Angithi nguwe boshita abangazi. Khona ingulube. Angithi nguwe boshita. Wena ubhilonga engulubeni wena wena ngikhulume nawe wena. Wena yikho into engizoyikhuluma nawe. Kwamabele wakho ngathi ungcolisa izinja. Awungenda. Awungeni wena. Awungeni. Awungendawo. Uphelile wena. Usathi kuphela. Bothokile. Example yakho. Uphelile. Ngiyabona umuntu ophelile. Uphelile. Omeso. Talk to the head. Izwani ngendoda yakhona talk to the head. Akusi noma bani. Nawe wena. Sibisa ngevali. Asikhulumi nawe. Angisindoda. Ngiyini? Yekele baby. Yekele. Angisini. Bengibonani bakahle. La ngiyayibona. Hayi mina ngicela ukuza ngoba afternoon kwamampela. Ushe. Ngizile impahla ozigqokile ozithengelwe yini? Ngithengele kuwe. Sengigcwele bheko sithenga kahle. Asikubuzanga. Uyabona nje uhamba uhamba. Yona bhanzo. Wena phuma kimi. Wena. Yo, ngijimele emawigini ongazi ukuthi masi. Shut it, you wena bantsi, wena unyanganiswa ngawe manje. Hey, somluma, somluma. Ngiyamluma, ngiyamluma. Wena bounce away. Yo, Wena bounce away. ngiyamluma. Wena bounce away. Wena bounce away. Wena bounce away. Wena bounce away. Yay! Bese uthi ngizofela kuwe. Uje. Maqeda sinekuhlala nobani? Yo, lo fela bawo. Ungijwayela kabi. Wena kanje. Ngishaya. Baby. Baby, woza. Wena hlwana nami wena. Yekela abamele indoda yakhe isicefe edliwe nendini. Usala yingathi. Uyazibona nje sihlabana sihamba siyala after 9. I-after 9 Ngithanda injalo. Ngithanda injalo. Uthandani Tom ngoba hayi ungangibambi manje. Angisho bayingabasamanzi bafanele ukuthandana. Kube mina ubhe nje ngibhekile. Yabona nyawubhe. Ayibhema le. Hambani. Wena even though ungayibhemi. Ubuza umbuzo nje obayele ufelelani umbheke. Akanginiki lo. Yini angakuniki yona? Okay, akanginiki le nto mina. Asazi uyambona ukuthi imodel nje lo usazihambela. Ya, be. Uyabona nje azihambela nje model. Beka. Uright phela ngisofizongibona mhlawumbe ama-drugs. Yimi. Ushem lapha ngabhemi nama-drugs ke. Inyawo zakho ziyasho ukuthi lobhe ama-drugs. Ah, sisame hustler. Uhasilani? Hustler ngasilima. Yeah. Kade yini bongamtsheli lo sisutha usafuna? Ungitsheli. Hayi akena khamba nsisi. Baye, imabhebe ngiphendule lo sisi lo sisi inkinga uzositshela ukuthi uyazi. And mina makasitshela ukuthi uyazi uyanginyanya. Ngitshele phela. Ngitshela. Ngitshele phela. Inkinga ubhebe uyangikhulisa. Uyakhulisa le. Uyisitabane okusalayo. Kusalayo ngedwa. Wena udliwe inyawo. Ngiyakubona. Udliwe inyawo. Zihamba kanje izandla. Nawe, nawe obhonsa abancane. Oh, ah, Shem, yazi ke drama ke feletse ke voice ke tsebe hore monna moshimane o siyakhuluma indaba yokuthi uyajola noma uyashumayeza yena igama lakhe angazi. So nje wantina ke kgathetse. Tommy, ema phela kenya wig phela Tommy. E kae? Oh, ifakile. Yo, your body hle. Your body. Yenza ngazi ngifuna nikesimba. Mina sifuna ukubuza ufunani vele? Angazi shem nami. Mana ngisho bathi uthanda libona. Uzothini? Mara kahlale nalo ngqongqo lwakhe vele Uright nje. Asengiright. Shapo kabuphunga. Futhi nje nalento engiyibonile nginelisekile. Uright, shapo. Okay. Yeah, I'm happy. As long as ngibonile ukuthi nje bayenzani. Okunye nokunye ngizoqhubeka nje nempilo. Ube right. Makunjalo, it's not a problem. Mina ma happy nami grand, ne? Alright, sorry. Uyekela ukuthola namaphara aselokishini. Soli Owen, umuhle kanje. And lo mfana yazi bengimgeza lo. Ngibona nje ngimgcinela speed. Yekani ukuba Bob the Builder. Yekani ukuba Bob the Builder. Nina sikhathi singakanani njena lo muntu kanti? 2 years. Tommy, go look for yourself. Like uziphathe kahle. Take care of yourself. Uyimodel nje ngikubone. Uziphathe kahle kamadoda. Nokwakha amanye amadoda ungawakhi yazi. I'm sorry bakukhiphele ne-wig and everything. Ayi mara kusala ndaba. It's fine. Ne? Shut my love. Yo, hayi kushubile kunini sidlule sisuke lesana kade seyofika ekugqibeleni kwendlela. Sidikiwe, dikwe finish voice yami iphelile iphumile. But it's fine uthi sisu happy uzomyeka into uguy. And bosisi ngiyangicela emakhaya, yekela ngibawe Bob the Builder. Indoda yondliwa, indoda yondla wena. You're the princess, not the other way around. So make sure uba uyazithanda, uzinakekelele. Thanda wena kuqala before uzothanda enye indoda eva. So don't go anywhere. We'll be right back with another banger episode. Bye.